Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Ruáingga báiyain beggún gom asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, añí onorár dua borote bicí bála así. Iín de asé añárar Ruáinggar añár báiyain, bóinain, sasa, sasi aindór beggúnor gór. Añár gór eçé mazé asé. Añára de así inot táki diya. Toh guys, onorálla zibá maa bafor, onorálla zibá maa bafor tarana banara íbar shooting goréddiya. Íba de asé bicí mehénnot gorí giyé añár hozorot yaguaiyé. Toh onora saibá bóli añí bicí acá gorír. Saibar zorurot maa baforé keén gorí rakón, keén gorí solon, maa bafor ador hondhikka, maa bafe keén keén goittó de, iín de asé tarana íbar mazé beggín hotá iín asé. Onora saiban, saiyóre zodi bála lagilé uggúa uggúa like goríban, share goríban, comment goríban. Ar Ruáingga bái,